Oke, teman-teman, jumpa lagi dengan saya. Yang janji saya kemarin mau ngasih contoh sound neural DSP-nya. Jadi langsung saja kita langsung buka Logic Pro-nya. Jadi masih seperti kemarin, saya letak di sini neural DSP-nya. Nah, jadi seperti ini. Mari kita aktifkan. Ini untuk settingan lead ya. Contohnya seperti ini. Nah, ini untuk settingan leadnya. Untuk kalau rhythm atau untuk bikin itu kan, kalau ini kan ada delaynya. Yang kayak kemarin saya kasih tahu ini, di sini ada chorus, reverb, delaynya. Kita coba matikan delaynya. Jadi dia enak. Ini sustainnya juga panjang. Jadi seperti itu. Nah, di sini ada noise gate-nya. Kalau mungkin teman-teman terlalu noise, bisa disetting di sini. Jadi seperti itu. Soundnya keren sekali, enak. Jadi nggak usah ribet-ribet pakai analog. Kadang kalau analog itu kan ada power supply-nya nggak bagus, kadang bikin noise juga. Ya itu kenapa alasan saya dulu pakai PC terus pindah ke MacBook atau laptop itu, karena apa? Karena saya ingin mengurangi noise-nya dari listrik. Sebetulnya ada power conditioner untuk AC atau alternatif current, atau untuk listriknya itu ada seperti Black Lion PG-F type atau Furman, tapi itu kan harganya mahal sekali. Jadi saya cuma memaksimalkan dengan VST yang saya punya. Nah, jadi seperti itu contohnya. Nah, terus teman-teman bisa di sini banyak kok pilihannya. Yang saya pakai kan yang Architect John Petrucci. Kalau di webnya itu untuk artis tuh banyak sekali. Jadi dia ini untuk signature itu macam-macam ada. Mari kita buka. Nah, di sini tampilan utama itu seperti ini. Di akun webnya atau websitenya ini Neural DSP. Terus di sini cari yang artis. Nah, di sini sudah tampil nih. Yang ini lagi viral kan yang John Petrucci. Terus ada Pliny, ada Tom Morello yang Audioslave, ada Dimension untuk Polyphia, Cory Wong. Nah, ini yang suka-suka instrumental kayak John Mayer, Matteo Sasato, Tosin Gojira juga ada yang suka-suka djent atau modern metal yang kekinian. Untuk amplinya juga ada, plugin-pluginnya untuk ampli juga ada yang Morgan, bahkan untuk yang Mesa Boogie Rectifier juga ada. Jadi teman-teman jangan susah, jangan pusing-pusing, bisa menyesuaikan dengan genre masing-masing. Oh, saya membutuhkan yang arsitek yang ini karena sesuaikan dengan musiknya atau genrenya. Jadi seperti itu teman-teman. Ya, jangan lupa diikuti terus channel ini biar teman-teman tahu perkembangan zaman, dan saya selalu update untuk mengasih tutorial. Kalau untuk ini yang saya pakai ini adalah versi trialnya Neural DSP. Dia cuma 14 hari. Nah, nanti setelah 14 hari kan dia harus bayar lisennya atau beli. Mahal dia kalau beli sekitar 1 juta berapa gitu. Cuma saya akalin dengan daftar iLog-nya lagi dengan
email yang baru. Kalau teman-teman mau ngirit ya itu pakai iLog ini. Nah, dia pakai lisensi manajer iLog. Nah, teman-teman pelajari saja untuk mendaftar iLog-nya ini. Kalau sudah terdaftar, kayak punya saya sudah terdaftar, jadi enak deh. Cuma nanti batas waktunya 14 hari itu. Kalau mau beli ya itu untuk full versinya ya 1 jutaan lebih lah. Tapi kan sayang kan kalau ibaratnya duit 1 juta kan untuk beli itu kan lumayan buat beli lain-lainnya. Itu teman-teman cara ini menggunakan Neural DSP dan sampel soundnya seperti itu. Oke, sampai jumpa lagi dengan saya. Salam musik Indonesia.